Umua lah bara tu? Umua sia? Umua ndeh? Weh, lah 71. 71, ai. Gadang mak saketek ndeh-ndeh 17 lah. Nah, ya. Lah baibu mah. Nah, lah baibu lah, ya. Ah, udah kan nan santai nampak dah, Wak. Lagi apo? Lagi, ya. Dak lah peladang ni lah. Oke, sanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sanak, posisi Mimin kini di Jorong Panyalai, Nagari Cupak, Kecamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Jadi kini sanak kito di-request oleh perantau, namo beliau Afrizal sanak yo. Beliau acok menonton TikTok di Potek Dusun ko. Jadi, SMS beliau model tu atau request ya sanak yo. Tolong disorot kampuang awak Min. Ha, sanak yo. Jadi kito alhamdulillah kini lah tibo di kampuang Uda tu sanak yo. Selamat nonton Da yo, atau kasadalanyo. Mari kito mulai perjalanan kito di kampuang nan iko sanak yo. Ko ado padi sanak. Bilo terakhir sanak manjamua padi ko? Model di video ko sanak. Ko kariang padi sanak. Hari lai panas berdengkang sanak yo. Tu taruih se ka ujuang sanak. Ah, ko sanak. Ado beberapa warga duduak siko sanak. Kito ajak moto ota sanak. Assalamualaikum, Pak, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ko sadang manga kini ko? Santai. Santai ya. Tak pai sawah ini lah, Pak? Indak, libur. Libur. Jadi, apo namo kampuang siko tu? Kampuang Guguak Jaik. Guguak Jaik ya. Guguak Jaik tu jorong. Panyalai. Oh, Jorong Panyalai. Iya. Kalau nagari? Cupak. Cupak, kecamatan? Gunuang Talang. Gunuang Talang. Panjang Gunuang Talang dak? Talapeh ka ujuang masih Gunuang Talang, Pak, ya. Iya, iya, iya. Kabupaten Solok pasti dak? Solok. Ah, kalau Uda, baa kini dak pai sawah ni lah. Libur ni. Samo-samo libur ya. Iya. Sumangaik tadi Da. Ah, iya, iya. Lanjut. Awak tanyo-tanyo lah, uni-uni ya. Wah, ko kompak bana, babarih duduak ya. Santai bersama. Santai bersama. Ko pulang sekolah atau baa, Dek? Ka pai mandaftar ulang. Kama manyambuang tu? SMP, lai di SMP. Oh, lai di SMP ya. Ko tamat SD tu, baa? Oh, indak, lah naiak kelas 9. Oh, daftar ulang, iya, iya, iya. Kalau ni baa tu ni lah masak samba tu? Alah Da. Apo samba tadi tu? Ah, samba di gulai pucuak ubi. Campua taruang. Wih, itu alami tu ni. Iyo, lai bali, apo lai bali kan? Kidang mudo? Indak bali kidang mudo. Wih. Lai dua. Beko bali beko. Ah, itu kok diagiah tu digatok dah badakak so tu. Ah, dek, Tek lah bara umua, Tek? 50. 50. Iyo. Dak betek lah doh, sapangkek je jinduak, jamak. Mama, ya. Lah baibu mah. Nah, lah baibu lah, ya. Ah, udah kan santai nampak dah. Lagi apo? Lagi, ya. Dak lah peladang ni lah. Eh, dak lagi panek-panek. Panek-panek, ah, buruik mo dah. Ya, buruik mo, ya. Dibiain bunyaknyo jo karambia cupak tu, rancak buruik. Karambia mudo. Karambia hijau, ya. Adeh, ko santai sanak, mode ko lah pesona kalau di dusun sanak, ya. Iyo. Mari kito lanjuik perjalanan kito di kampuang iko sanak. Ah, kini Mimin melewati apo sanak? Jambatan ketek sanak ya. Ko ado batang aia di bawah. Tu. Batang aia sanak ya. Kalau itu modelnyo musola sanak ya. Ko musola ko langsuang berdekatan jo batang aia ko sanak ya. Ko. Ha, kalau ko jambatan kaciak, ha, jambatan kaciak Mimin lewati sanak ya. Kito cubo ka ujuang sinan sanak ya. Ha, ko rumah ko sanak, ah, rancak lah posisinyo. Ha, kito lanjuik sanak ka dalam tu sanak ah. Ha, ko, batang aia sanak. Nampak sanak. Oke, langsuang sajo kamari sanak ya. Assalamualaikum, Diak. Ka pai kama, Diak tu? Ka pai ka lapau, Bang. Pai ka lapau. Ko jalan ko tembus atau buntu, Diak? Tembus, Bang. Tembus, ya. Jadi rumah Diak jauah sinan? Jauah sinan, ya. Indak jauah sangaik tu, Bang. Oh, dakek. Izin, Abang caliak-caliak ka situ, Dek, ya. Ya, Dek, ya. Siang. Yo. Bang lanjuik ka dalam dulu. Ni, lai buliah kin? Ado urang mancogok sanak. Tu ado urang mancogok di sanak, lari ka dalam sanak. Tu lanjuik dulu sanak. Bang. Ko sanak, jadi siko sanak yo masih jalan setapak siko ya untuk Honda. Bisa lewat di siko. Jadi kalau oto alun bisa lai sanak yo. Kito langsuang sajo ka dalam. Tapi mode-mode siko sanak yo, warga di siko mungkin pai ka sawah atau ka ladang dulu sanak. Jadi jarang kito temukan warga kalau siang hari ko di siko sanak yo. Jam atau pukul manunjuakan kini ko sanak, sekitar jam 11 ko sanak, jam 11, sabanta lai jam 12 lai sanak yo. Tu makonyo dak ado urang siko sanak. Tu sanak, pamandangan siko sanak. Tu. Oh, nampak sanak. Kito lanjuik ciek lai sanak ka muko tu sanak yo. Ah, kuah. Tu ado ande-ande di muko sanak yo. Assalamualaikum, Dek. Sadang manga, Dek, tu? Sadang santai se. Ah, iko channel YouTube namonyo untuk palapeh taragak urang di rantau. Dak pai ka sawah, Dek, kini lah tu? Oh, iyo, rencana iyo pai, ah. Padi apo babawaan di sawah ni tu? Oh, padi apo? Padi anak daro. Bujang marantau. Bujang marantau? Iyo. Bujang marantau. Jadi anak daro ko bujangnyo marantau, nak. Oh, weh, tu umua lah bara tu? Umua sia? Umua ande? Weh, lah 71. 71, ai. Gadang wak saketek ande-ande 70 lah. Awak, iyo, ka apo, pai mancaliak aia sawah se. Oh, pai mancaliak aia sawah. Iyo. Ayo izin nak caliak-caliak di kampuang ande ko, ande, yo? Dari mano tu? Alah, jauah dari Angek kate. Yo, ande, wak izin dulu, ande, kok kamari, ande. Iyo, iyo lah. Ah, kito Masuak dulu, ande, masuk TV dulu. Kito lanjuik dulu ka muko sanak, yo. Tu caliak. Abih pai ka sawah urang, ande, langang, ah. Iyo, yo. Langang, yo. Iyo, iyo, jadi sanak. Yo, emang abih pai ka sawah urang sanak, yo. Bisuak kalau lah apo sanak, yo, kito usahakan syuting sore lah sanak, yo, jadi sobok jo urang. Jadi satidaknyo sanak, mode ko lah posisi, yo, di siko sanak, yo. Tu caliak ko sanak, ko apo kiro-kiro. Ha, ko kandang ayam sanak. Tu, ayam se nyo pai main, Pak. Sanak. Ha, dak ado ayam lah. Ayam pai cari rasaki sanak, yo, ayam se. Ha. Tu cubo se lanjuik ka muko jaleh sanak, ah. Tu. Ha, ko yang di rumah sanak, ah. Ha, karano mungkin nyo dek ketek dulu sanak, ah, nyo lun pai mancari makan lah, masih anak-anak dulu. Ya. Ko bagi makannyo tu.